Inche bono ekero nakorangeria Nyasaye narenge, yaani nabwate egento keria naki getoka ng'a believing, omonto ngoeta arenge aa. Yaani chistress chinchandete eng'ina, ntonya gotwara ebitina rioka eh, aye baba, omomura naro aria obwate enyomba aria nka bono, omoigwa, narora ng'a oe oeteire, oetera agochia. Narora ng'a narengere ng'a tiga ng'iche nsakare eye, ndengererie ng'a ng'ake esabu ndore nonye akamwana agake iga, nonya ka eighteen years, naende anye koberesia omonkwana oria, omanyete omonkwana oria oeteire, omanyete omonkwana twamoirete igoro kare bobe. Nyegeria omotwe oywo oyo iga. Eh? Nyegeria omotwe oywo iga. Nagotebia nyegeria omotwe iga. Inche nyegerie Onde omotwe. ngekonyegeria ime. Inche nyegerie omotwe. Ere naki ekwamboka. Eng'ina ki kigokogambia buya ng'a nko nko omoigwa oria one oracha, Nakoneirwe, oboremo aa nakoneirwe. oboremo omoete, eh? Inche onyomeri ng'o ote yaani aye aye Bono buna ngo- ondo ndigererie ngokorwa omotwe mpaka nse, naende origererie korwa nse mpaka igoro ontebie, inche noyo ogosiganigwa, Eh? inche noyo bwegosiganigwa. Bono otete obe ritinge. Ritinge nomente oyo mokabande. Eh? Mokabande. Nomente omosacha one are korwa rogoro aratwake bobe naende kende nkeiyo torakore. Ah! Omosacha oye gwa ang'ake inche. Baba, rora ase orasoke. Aye. Eh? Tobasa kweba okwane omonwa oyio buna bw'ogosiganwa naende noigwete? Nimbwate omosacha okorokwa Isaboke. Omosacha enyota enywa eswape. Ah! Bono kare nakoboria riswali, eng'ina, ase obwate omosacha ogokoa esaboki, nomanyete esaboki abange bare abataka. Na babe abataka ning'isanegete Rora nere. omonto ogosokera, eng'ina, sokera omonto buna inche, gose osokere omoisi omonto buna omoigwa oria one, omonto ore focus, eh. Focus ne Tiga chigoti korora- chichwandegete, chitai buna emechibi oisaransete pale na Eng'ina, crocs. nomanyete eye ne dressing code. Ati dressing code. Buna okara class Eye chiga. eye togosoka eye moso. eng'ina ekong'a emazida, eh, eyamwabo ewcb, omonto onyebegete bieka, o- oyonde Jomo Kenyatta. Nong'igwete? Igo bono inche Enchara nare, obocheke. aye nomwana omoke sana ogocha gontisera Aye nsa. nenchara ekoriete. Nko- Ngokobangera obogima buya. Enchara ekoriete nagotebia. Eh? Ase nobwate abamura babo. Igo mbantige abanto aya, mbantige. Ninche nakoe nafasi, ase eng'encho ninche nabe ng'a ninche narenge omo ninche omomura omonene ntigarete oo. Okore ekweri obeke kera egento oroo, obeke nonye na ebituma nabo bigokonya. Nonye na ekero ngocha nabo nonya na ebituma nkoenda naye. Eki naki keragokoe lakini totiga kogenda iga. Nagotebia ase eng'encho omanyete ng'a nabo ogokora egasi eye, tingocha inche pi. Tingocha pi, naende manye ntaete omanye ng'a naye bika ngotebi amang'ana aya, onde tam onde tamanya kende gionsi gose ne nkwandora around. Because the moment nkomanyekana iga narigigwe, koranche, gaki nagosorora ase erieta ria Yeso. Nimaete abanto barambari baya mono, lakini rende togobasa kweba ng'a nagotebia ng'a oche origie iga toimereri. Emorogoba iga toragosoria obotuko obomo mpaka bogokia iga, nabo okonyora twamenyire ekemaene naende bobisi mboro ntete goteria, notabomanya riria nomoke kwarenge. Obisi ki obwo naende? Amang'ana naro ntete gotebia buna yachete gochika mpaka amang'ana aria akaba buna mogocha gosaria koruga. Igo noboete riria ng'a abanto ngocha kong'ita barenge, ekero ngokwana ninche tindatambia buna nabeire bono tochi nabeire rigaka. Kwabeire omogaka. Eeh bono igo igo ntete origia rituko. Nobwate abana, abana abo bakina? Abana bakina, abana bakina, abande nabo bare chikoleji, abande nabo bare babiokire, eeh bono. Nomo ngwatigete onde nkaete ng'a chiria ngwatigete. Onye mbaikire babere iga bate, lakini bono babeire abange mono, naende babeire abanto abanene. Tiga Nyasae abakonye bakine. Barabwo nkwa barabwo mbare mba- mba- mbare mbare ase efa abanto aba mbare ase ekegori eke kiare gochanda riria. Yaya nare gwancha, natemete kobagambera ake, nare gwancha abana natemete kobabeka eraini, ndoche ng'a mbabwate mochoko choko iga, lakini rende yanya kobora emegosari mache, lakini ko mbuya bare. Noche obamanye. Igo mbuya. Noche obamanye. Gwatebire igo, na nainche naigure buya. Lakini rende eki negento nkogotigera, egento kere kwangosire ekemo ng'a nobwate some things obwate bire secret, naye biangosire ng'a mpaka onye yare koba buya ombeke step omanye ng'a eke kegendererete because ebinto mbire ntoroche Nyasaye atarang'igora enkoro omanye. Eh, eng'ina, tiga ngotebi iga, ombori ng'aki inche ntaranyuoma, nomaete siku hizi abana enchera mwabeire. Nomaete nande iga. Nomaete nki ntaranyuomera? Ee, gose nimaete ki otaramanya? Eh? Otagete ngochoke nki otaranyuomera? Onchoke? Nomaete enchera abaiseke mwabeire? Karatiga nyuma totaraikera abwo ase abaiseke, ning'o oranche egento buna eke? Risakara buna eri ning'o orarianche? Iga eri egutu obegete. Tiga gonguna, tiga gonguna. Eshati erabogete korwa last year mpaka kwanya gochenjia, iga ino nerio ogotioka omosuka. Inche nomanyete ebinto ebi bionsi gwakwanire nkobiroka ng'a pu! Ebuse. Nonya amaino okana osibirie, Eh? tokorora achenchirie ekari. Eh? Inki omanyete natwere amate? Amaiso Ase eng'encho akamatogoro igo gwakwanire, omoiseke nagwanche. gwakwanire, eh, obochara, noigwete? Nomanyete abaiseke ba rero enchera mwabeire, omonto okomonyuoma, okora chiwiki ibere mpaka mwamana chiombe, eh, naende chiombe echi amanya koiranigwa korwa sobo, naende kemira nkeri gwancha. Nomanyete enchera motwete chistress? Tokabaa chistress barenga? Eh? Kwanera oyio. Eki naki Tari mogaisa mwagerire, boke. mwagerire mokong'entwa. Eh? Inche naki natiana ng'aki tingonyuoma pi. Bono Mbuya, mbuya tokonyuoma, bwa- ah, tokonyuoma pi. Eh, eh gose yaya, tokonyuoma pi. Bono imoki nyanchama, omosiganere omoigwa oo. Eh? Eh. Ase Kwanza eng'encho oranyore- naende gwase ngokonyete, ase eng'encho narengerereti naende nabo nase koonia oborimo boria, omanyete oborimo bwane bobwate koba esimi ime. Nong'igwete? Eh, gose torabwata gento ekio, nkobooni naende bobere esimi ime. Niko na mwanaume, naende ning'isanegete nere, naende ningokiri nere. Eh? Ayio namang'ana y'omoigwa oo, genda obarigerie amachara aria Omoigwa- akogoikaine buna aya, Omoigwa oria- atachieti sukuru buna aye. Ki? Mm. Aye aye no- aye nonyuomeke. Onyuomete kwani Aye nonyuomeke okire omochie aye. Ekemba, Eh? ekemba onyuomete. Nyasaye ching'ombe chirure chirete, chirire ebibera. Ah! Aye ng'ina, ribaga nagosaria chimudi saii, ekero ng'aka ngotwete. Hey, Tomerane maate ase ase omoisia oria bwa esigara ase ogocha. ebesa yokotagete. Nimetire omoisia bwa esigara okorangeire, ng'a ng'a ebesa aye orore. Ebesa Eh? y'omoisia bwa esigara nere otagete. Hey, Nguni aye noe tire. 50 otagete. Aye nomonto omuya. Oratiga. Eh? 50 otagete. Y'omoisia bwa esigara. Ke. Eng'iti omoisi bwa esigara amato aria nogonyete. Ebesa y'omoisi bwa esigara otagete. Eh! Ai, akai, Egento eke. akai. Eh? Oh. Abo bono nomuya ore. Chande kare omoisi bwa esigara. Eh? Ndengereria aye, ndengereria amang'ana nagotebia omoigwa. Aye, richini riria, koragereria. Gochanda kore bakoba buna ekeemba. Chaki omoisia koba oro. Ah, mwana omoriri bori. Naende gochimate gani ncheki kabiri. Aye ngochande kore. Ah, oa. Ke. Nkeri kere, naye kegocha gokwana, aye nkogotebia nagocha gokora ki? Naye ogocha gokora gento ring'ana are na- na ensemo yaye torosire na oboamate na obwanchani obuya ekero kende, koranche koirana kaa chingaki chigocha, okonyora ng'a nobegete emesingi ime, emiya nomanyete ng'ai ogotara gochia, ng'ai ogoikeria. Igo mbuya. Naende ndoche ng'a Nyasae nakoete obong'aini nabo ogokwana buya baka naye gwakwanire baka amang'ana ayio ankumire. Nigo okagete ng'a gose ngoteba bare ng'a tata ki nobororo kweri. Naende tokonya kobiagara korwa ase abagaka bande baria bakonya gokina bono iga, semi teri gento ogocha konyora kegocha orusa, nchire okoberanwa nchirochio, naende nchire ogokora ki? Ogokabesa korwa ase aba korwa ase aba. Ee. Naende nyuma ntare baya, manya ng'a omochie oria twakinerete obokong'u, togasomera obokong'u, tware koragera endagera ase enchera enkong'u sana, tokaremereria mpaka twakinirie abana abaire amachuma bono iga bagocha gokora ki? Bagocha gotokonya. Naende ngotebi iga, tari kende genkonyete, egasi yane kore neye oboremi, nabo nkorusia endagera, narusia chibese, narusia na kende ngoekonyera, ekiagera abana bakora ki? Basoma.